Ia, se i o tatou tatalo. Viia lava oe lo matou Tama i lenei vaega o le taeao o lou Sapati. Faaneineina oe ma viia lou suafa manumalo. Le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo. Le Atua e o matou Tama. Haleluia. Le Atua o lo matou Alii o Iesu Keriso. Ia i lenei taeao auina atu le savali, matou te faafetai ia te oe le Alii na o matou maua mai. Haleluia. Le Aso Sa muamua o lenei masina. Matou tapena foi le Alii e aai ma feinu i le areto ma le uaina o le faamanatuina o lou maliu ma lou soifua manumalo. Na e molia a matou agasala ma e faamagaloina le Alii e i matou ai lou toto paia. Lenei taeao matou valaau i lau afio, Omaia lau faauuga e faasoa ai lou aiga. Aleluia! Matou te manatua pea le Alii e le mea na e faia mo i matou. Matou valaau ia i lau faauuga i luga o ou tagata. Faamanuia atu i so o se tafa o le kelope e mafai ona oo atu i ai le talalelei o lenei taeao. Foi ia te oe le viiga ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia, faatalofa i lo tatou aiga i lenei taeao fou i luga le tatou alaata e pei ona auina atu ai le tatou polokalame o le areto ma le uaina. Bread and wine. Faamanuia ai oe. Haleluia. I le amataga o lenei masina, viia le Alii i le agalelei o le Atua, i le pai a le Atua. Ia o le faatalofa i le tatou polokalame i le atafa ma le itu o fai ona maua mai ai ia i ai le olioli ma le fiafia mai le Alii. Haleluia, tatou aai ma feinu ai, e le gata ina e ai ma e inu i le tino o lo tatou Alii e ala i le areto ma le uaina ua tuuina e le faifeau, ua tapena foi susuga i faafeagaiga mo le tufatufaina i lenei aso sa. Ia, a o le areto silisili lea o lou malamalama ma lou silafia. Haleluia, o le areto o le upu lea a le Atua, o ia o Keriso Iesu, le upu liutino tagata, o ia o le upu na mānuʻanuʻa. Haleluia. Praise God. O le ata lea na faailoa mai e le au perofeta ma le Tulafono, e le gata foi lea, o le Salamo ina ia mafai ona tatou malamalama, ia ma avea foi o se faafaigofie ona e talia fiafia le agai atu o le areto ma le uaina i lenei aso. Manuia lau tapena atu mo le lotu i lenei aso, a o le faasoa mo oe, ia e faamalosi foi mo oe, ia o ta tapena tatou te Aleluia. Agai atu i sauniga o lenei taeao. Viia le Alii. I le faasoa auina atu tatou polokalame, aleluia, i totonu o le auaunaga a le Global Kingdom TV, e le gata foi le Word of New Life i Samoa. Viia le Alii. E i le agalelei o le Atua, ia i le pai a le Atua. Praise God. Ia o le amataina lenei o le tatou polokalame lenei i totonu o le tatou ualesi faasalalau lenei ua amata atu lenei ia masina e lua, ia o le a faapea lava ona faasolosolo ai ia ma tatou mafuta ai lava i le aso sa ma le aso sa. O le auga ina ia e ina ia tatou maua faatasi le areto ma le uaina o le tino ma le toto o le tatou Alii i la le agaga, i la le agaga. E i ai le aso e te e te ai ai ma inu foi le sakaramento o le o le faamanatuga. E ese le manaia o lou taumafa ma ua e silafia o lou maona lelei ma matagofie le Afioga a le Atua ia te oe, ia o se faasiliga malosi na i lau auaunaga i le areto ma le uaina. Viia le Atua, mai le mataupu 14 o le Tusi a Kenese, a o lona fuaiupu e 18 ou te faitauina e faapea, 14 le Kenese a o lona fuaiupu e 18. Faitauina la e faapea, Aleluia, praise God, praise God, praise God, aleluia. Glory, hallelujah. A o Metisaketo le tupu o Salema, ua avane e ia le areto ma le uaina, o le faitaulaga foi o ia a le Atua Silisili Ese. toe faafofoga mai. A o Metisaketo le tupu o Salema, ua avane e ia le areto ma le uaina o le faitaulaga foi o ia a le Atua Silisili Ese. Faitau mai la ma le fuaiupu 19, Ua ia faamanuia foi ia te ia ua faapea atu, Ia manuia Aperamo i le Atua Silisili Ese, e ona le lagi ma le lalolagi. Viia le Atua, o le areto ma le uaina i lenei taeao mo oe, mo a'u ma i tatou. Ae le i oo atu sau tala ia i le fuaiupu e pei ona tatou vaavaai ai i lenei taeao, o le areto so o se meaai lava e te taumafa. Aleluia. E le mafai ona taumafa na o le fai, taumafa na o le talo, taumafa na o le luau, taumafa na o le taamu, fasi mamoe. E le mafai ona e taumafa e uma lava na o le pau lava lea. E oo foi i le tino latou ia leaga e amata mai se example po o se faataitaiga mai le tino. E le mafai ona e aia na o le mea aano. E mafai. Praise God. I le taimi o e itiiti, na faasusu ai, pei o le tala a le Tusi Paia, o le susu mo, mo le, mo le tamaitiiti. Suā susu mo le pepe. Mea aano, ua i le tagata matua, a o le mea aano la, e le mafai na alu na o le mea aano. O le vaega atoa o lou tino ma le suesuega, e 80% o le vai lea mo lou tino, lea e ola ai o tatou tino. A o le 20% o le meaai. E le mafai na e a na o le taumafa, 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 ae e te le inu. Praise God. E tatau lava ona e inu lea ua e faafofoga mai, 80%, aleluia, o lou inu i le vai, o le malosiaga lena na i totonu i lou tino. E faapena foi le Afioga Paia a le Atua, o lea ua tatou oo mai i le Afioga Paia a le Atua ma Lona itu lilo faaleagaga. Aleluia! E le mafai ona e alu, haleluia, praise God, e ave le, e ave le pata ma le falaoa e ave asiasi malaga, e ave lava ma le suka e faasuka ai le ti, ia e ave lava ma se pepa susu e tatau ona faasusu ai le ti. Pe a e alu, ia alu e ave ia, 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 ia falaoa ia e, e asi e ave le ti le asi ai ia. E te alu ma le ti, e le gata ina e alu ma se falaoa po o a ni mea o, po o se a ni teuteuga ua tapena e le tinā ma le tamā, ae tatau ona ave ma le suka, ave ma le, ia, aua foi e le avatua falaoa ia, taumafa ana o le falaoa. E tatau ona taumafa le falaoa, ia ma le, ma le ki la ua saai ai le susu, ia e, ia na e taumafa loa lea. E tutusa lelei ia le ata na o le areto ma le uaina. Viia le Alii. Mo lou soifua ma lou ola. O le ata o le tino ma le toto o Iesu Keriso. O le ata o le tino ma le Agaga Paia fetalai mai o le Alii faataunuuina mea uma. O Iesu Keriso o le areto. Haleluia. O le uaina o le Agaga Paia. Haleluia. Ua leai Iesu ma le olaga nei, ma le soifuaga nei, lea tatou te i ai, pei o le tatou faalogo ua nofo i le itu taumatau o le Atua, a ua afio mai le Agaga Paia, o le uaina lea na te faasoa, tusa o le tatou te aai i le areto o le ola o Iesu Keriso, ona faasoasoa mai lea e le vai, haleluia, e pei ona tatou feinu e dissolve, haleluia, e talepe e le vai lea meaai, ia ona mafai lea ona agaigai ia ma amata atu i totoga ma le manava e tatau ona faasoasoa ai le agai atu o le toto seia oo ina agai atu i ona vaega, i ona organs eseese e faasoa ai ma maonaona ai, ia ma maua ai le toto. A, viia le Alii, o le vai na te faasoa atua, ia ona maua ai lea o le toto. Viia le Alii. I le tusi pei ona tatou i ai, o le areto ma le uaina. O le tino ma le toto o Keriso po o le tino, haleluia, praise God, ma le Agaga Paia ua na faasoasoaina Keriso i totonu o lou olaga, i totonu o lou olaga, i totonu o o tatou loto, ma le soifua o lo o e soifua ma o tatou ola ai. O le areto ma le uaina mo oe i le amataga o lenei masina. Viia le Alii. O faafetai lou loto i le Atua ua praise God. Ia sa auina atu le tatou polokalame nei i luga o le Water Flows Ministry. Viia le Alii, praise God. Ia le ua, ua auina atu i lenei taeao. E le, e le nofo lava lou loto e toe manao lava e faaauau le polokalame leaga o le polokalame le o se polokalame. Ia, a o le manaoga o si ou uso, aleluia, taitai po o le faatonu o le Water Flows, ia ua alofa mai i le avega i lana ia silasila lea, ua mamafa tele ia te au i le taeao, ia oo i le, i le sosoo atu ma le lotu o le taeao, ia sosoo agai atu i le afiafi o le polokalame lea, ia lea faapea mai ia te au ia le uso ia si uso auauna, viia le Alii, praise and fiu, ua mamafa tele lou avega, o lea foi tele foi fautua mai le tina, aleluia, pe le i mamafa le avega a le faifeau. A lea ua ou fai atu ia te oe lenei taeao, e naunau lava lou loto i le sa soalaupule ai ma le uso lea, ou te manao lava e faaauau pea, ou te fia auauna pea, aua foi e le o se auaunaga, hallelujah, praise God, auaunaga e, se auaunaga e maua gofie, o le auaunaga o le upu a le Atua. Momoli mo oe i lou fale, momoli mo oe i lou maota. Ina ia viia le suafa o le tatou Atua i le aunoa. Viia la le Alii i lenei taeao. Faafetai la ua e maua mai le amataga o lenei masina. Viia le Alii, ia ua taumafai toe auina atu lava le tatou polokalame lea. Viia le Alii, ia faamalosi ai oe, faamalosi ai lou ola auauna i le Atua. Areto ma le uaina. Tele le taua feagai ma Aperamo e le gata i le tino, a o le mafaufau, a o lona loto. Ua le nofo lelei. Haleluia! Ua le maua se toafimalie o Aperamo. Aisea? Talofa i le atalii o lona uso. Sa tau lava o lona uso Lota. E ui ai na finau vale Lota, ae le aveesea ai le tagata loto Atua, le tagata e ai le areto ma inu i le uaina faaleagaga lona olaga. Haleluia, o ia, haleluia, na valaau faapitoa i ai le Atua, aua le tatou vaavaai atu i le poupou mai ma le amataga o le faaolataga. E amata i le tagata le tupu lona alofa i le uso, po o le atalii o lona uso, leaga na fai mai ana la mai ia ma le tamaitiiti lea mai Uro i Kalataia, ua oti lona tama, a o lea ua aumai e fai ma la tama fai, fai ma la tama ma Sarai, aua e le fanau Sarai. O lea ua matua Lota, ua alu lava Lota e fai le mea e manao ai. Haleluia, ua fai ana auauna, ua fai ana lafumanu, fai ana faatoaga. Haleluia. Ia ua le mafai foi toe taofia e Aperamo ese le mafaufau tonu o le tagata. Te iloa ai le tagata e ai le areto ma le uaina, o le tagata e tonu lona mafaufau. Haleluia. Na te le faamuamua ia te ia. E ave lana faamuamua i isi tagata, vai oo i lona atalii lea. Vai oo i le atalii o lona uso, ua tupu lona olaga, ua tupu foi ma lona malosi. Haleluia, oo i ana auauna, ua amata na taumafai e faaitutaua mai iā Aperamo ma lana ma ana auauna. Ae a? O le tagata mafaufau tonu, aisea? Leaga o lana meaai lea o le areto ma le uaina. Haleluia! E faalogologo i le Alii i lona fetalai mai, ma lona valaau mai lona olaga, na ia tuua ai lona aiga. Haleluia! Na ia tuua le aiga o lona tamā, ae alu i le mea na fetalai mai ai le Atua. Ua na maua le tala ua afaina Sotoma ma Komoro. Haleluia! Ua omai le osofaiga, ua pa le taua, ua toe omai foi tagata o le itu i sasae. Haleluia! I tupu o le itu i sasae. O lea ua vatau, ua tau le taua ma ma aai o Sotoma ma Komoro. Tau lea na, na alu loa i ai ina ia, ia Lota faasolo loa ia, ia Aperamo ina ua fetalai mai le Atua Aperamo, ua e vaai i le eleele na e vaai i ai ou mata, o mea uma na ua ou tuuina atu ia te oe e fai mou. Viia le Alii, malie ia o lenei tala pe a tatou faalogologo. Praise God. I le uiga ua savali Aperamo, a le nofo i Eperona, ua nofo i Peresepa. Haleluia, o le tele o aai nei ua avatu ai lafu mamoe a Aperamo ma le tamaoaiga o Aperamo. Ae a? E le i avea le tamaoaiga lea o Aperamo faapea e galo ai ia te ia le atalii o lona uso. Fia le tagata o faalogologo i lenei taeao, ua avea le tele o mea i lou lima, ua galo ai ia te oe lou aiga, ua galo ai ia te oe ou uso, ua galo ai ia te oe ou tuafafine, ia po ua e le toe manatu foi i se faalavelave o le aiga i lea tafa ma lea itu. Haleluia. Ae a? E le faapena le tagata mafaufau tonu. Haleluia. Aperamo le tamā o le au faatuatua. Viia le Alii. Valaau le ua iloa e Aperamo ua ave Lota e le i toe nofo lelei. Tapena le autau e 318 tagata. Tagata aotau, se i vaai la le aiga o Aperamo. Ae vaai mataupu e 12 e tau mai le 14, e le i leva na i ai Aperamo i tonu o le nuu a ua uluola le tagata. Areto ma le uaina e malosi ai. Upu a le Atua ma le Agaga Paia e faamalosia ai oe, e faamalosia ai au i tatou. Le a le taimi e fai mai ai le Atua, haleluia, vave pe gese, sau lava le Atua, e afio mai lava le Atua, e faataunuu le manaoga o lona atalii ma lona afine. Pe na e faitau i ai, haleluia, pe a ta vaai pe e le i tele ni tausaga na i ai Aperamo, ae a? Ua faamanuia mai le Atua i oloa o le tino, o a mea uma, haleluia, aemaise foi o ana auauna, o mea uma o ia te ia, o le oa lea ma le tama, o lona malosi, faatupuina e le Atua, o e faatali iā Ieova, e faafouina lo latou malosi. Latou te sii ae o apaau e pei o aetu. Latou te savavali e le tigaina, latou te taufetuli e le vaivai. Ae a? Viia le Alii, ua tulai Aperamo. Haleluia. Ua tulai Aperamo, ua folo ai le auvaega ia e agai agai Tamaseko i Suria. Ua agai atu ai le latou fasi, ona maua le Aperamo ma fasi ma tau le taua. Lou aiga, na matuā vaivai a Kitalaoma. O le taitai lea o le autau lea agai mai le itu i sasae. Na matuā vaivai ma sola ese ma mafatia ae ae tiai le oa ma le tamaoaiga ma mea uma. Lea foi ua toe maua atu e Aperamo ma lona, ma lona uso o Lota. Viia le Alii. E le se taua faigofie. Ou te iloa e tele taimi, haleluia, e i ai fita, e i ai faigata ia te oe i le aiga, i le tonu o lau galuega, i le faasoasoaina, haleluia, o polokalame, aua o lenei atunuu o Niu Sila, ia e le se polokalame faapea e te alu atu a e sau ma se tupe na o le ai lava ma le inu, ai ma le, e tele mea e totogi. A tupu mai foi faalavelave, ia e faapena ona alu i ai lou finagalo ma le mafaufau ina ia faataunuu ni mea lelei. Praise God. Ae a? Moomia lava e Aperamo. E taunuu Aperamo, ua iloa e le tagata o le Atua. Ua iloa e le tagata o le Atua sa nofo i Salema, fai mai e le o se tagata, e leai se tamā, e leai se tinā, a o le auauna a le Atua Silisili Ese. Viia le Atua. O le ata o Iesu Keriso, o lou Alii ma lou Faaola. Ua iloa lelei e le tagata lenei, ua iloa lelei e Metisaketo, o ia o Aperamo na valaau le Atua e momoli, haleluia, le feau ma alu e i le nuu e tafe ai le suā susu ma le meli. E ua tu i luga, ina ia faatino le finagalo o le Atua, e le faigofie. Ae a? Ua lagona le vaivai ia Aperamo, ua lagona le mafatia, ua lagona le fia pai atu se tasi, haleluia, e piilima ina ia faamalosia ai oe. Na iloa lelei e Metisaketo, pau lea o le malosiaga ia Aperamo, o se areto ma se uaina mo lona soifua auauna i le Atua, mo le taua o fai, haleluia, mo lona olaga savali e tusa o polokalame a le Atua. Na ave le areto, na alu le asi Aperamo. O le areto ma le uaina lea na tatou faalogo ai le fuaiupu lea. Haleluia. O le areto ma le uaina e faamalosi ai oe i lau, le taua o fai nei. Tatou te le o taua lea e faa pei o Amerika i le military a Amerika po o le navy po o whatever, a, air force po o a ituaiga auaunaga, e le o se, e le o se faamalosiaga lea, e le o le taua lea. Ae a? Le taua o fai e Aperamo i lana savaliga o le uluai misionare savali e tāla'i le finagalo o le Atua, haleluia, i le vao puanea, haleluia, ma le faigata o le nuu o Kanana. Ae a? Lea savali ai ae oo i taua, haleluia, o le tagata loto aiga, o le tagata loto uso, ua tuu ana mea le tele o ana mea taataatia i, ae se i vaai i le atalii o lona uso, se i vaai i le ua fai ma ona uso. Haleluia, o Lota lea. Na te le i manatu i le vaivai ma nisi foliga o Lota ma nisi polokalame, haleluia, i le lava ai, ae a o ia o le tagata mafaufau tonu, ave lana faamuamua, aisea? O le tagata ua ai i le areto ma le uaina, ave lana faamuamua mo lona uso, ave lana faamuamua i le isi tagata, moomia le fesoasoani atu, aleluia, e faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani, o lou fesoasoani mai ia Ieova, o le na faia le lagi ma le lalolagi. Ua malosi Aperamo. Ua ai Aperamo i le areto ma le uaina. Ua tago ane i ana taulaga e fai i le Atua, ua atili ai ona auauna Aperamo i le Atua. Pei na tatou iloa o le uluai sefuluai lea i le Tusi Paia. O le sefuluai na faia e Aperamo. Mea uma e sefuluai ai mea o i lima o Aperamo i lea taimi, na ia foai atu i le Atua. Na ia foai atu mo le auauna a le Atua. O le tali lea mo oe e te auina atu, haleluia, le haleluia, e te tau le taua o le Atua. Auina mai e le Atua ia te oe le tau o le areto ma le uaina e pei ona i ai le polokalame o lenei taeao e malosi ai le tagata tau o le Atua ua mai oe. Tiga e faigata. E i ai tiga faigata i taimi uma, amuia oe, amuia au. Ta te loaina o le ta mea ai lea o tiga ma faigata. Haleluia, praise God. A o e nonofo ma le amio atua o le tala a Paulo ia Timoteo, Timoteo, a o e nonofo ma le amio atua e ala iā Iesu Keriso, e sauaina o latou olaga. Leaga o le igoa e inosia. Aleluia, e inosia e le lalolagi. Haleluia. Lea foi e au ai tatou pepese le viiga, tatou te inosia foi tatou. Ua e kau ke ke loa le inosia kau ke oa, e se a kakou uiga e fai. E se a kakou mea e fai. Haleluia. Na tatou o vivii e pei a o le tala le auina atu o Iesu na alalaga Osana i le alo o Tavita. A lea foi toe tutū faapea atu inā faasatauro ia. Faapena le olaga e le tumau iā kakou pe afai e le i ai le areto ma le uaina ou te ai e te ai ou te inu oe te inu ai. Faamalosia i taua e mamao le ala. Sina polokalame le auina atu ai ma inu e mamao le ala. Tusa lelei o le areto ma le uaina. Ua sola Elia, aisea? Tele mea na vaai ai Elia, ua tau mai loa le oti. Tau mai loa le tala a le fine taeao, e vaai ai ua faia oe i luga o le ogaumu gaga e. Haleluia. Na fai ai au taulaga o taeao le ai se, le ai sou faamoemoe i le ola. Ioe fefe, vai fefe le fine a. Matua tele tele lenei fefe a le, a le, a lenei faifeau, a fefe le fafine. Te se tele a taimi e faafefe ai tatou e fafine. E le faapea fai mai le fine, a, koe fai mai le ola. Ioe leai. Ae tatou te fefe ia tatou a mea faaulugalie e fai mai a ke ia ua e ku i luga ave lau ako, kapega ou lavalava, ia e alu i le Haleluia. Aisea? Ua e fefe i le fafine. E a Elia? Oka se olaga o Elia na ola mai ai fafaga e Oreva. Haleluia. Vavega na ui mai ai. Alu atu le fine Sarefata, le ua sau fai le taulaga faatasi ma Apo, fasioti auauna. Haleluia, a paala e le tagata ale o Elia. Ae vaai se tama'i leo a le fafine faapenei taeao, maua lou iuga. Faapenei taeao, ia ua e vaai ai po o feala i ai lou ulu. Fefe Elia i upu, fefe i tala. Pei na fai atu foi o le agaga leaga e e! E e e, a e mo maua mai nei e tele o tagata e. Haleluia. Vaivai nai tamaiti le feei. E e. Ia po o le fine, po o le tamā. Fea lau solo! Fea lau solo! Fea o i ai lau, o fea o i ai le mea lea sai? O ka, o ka e, a, ia, fai fai malie. Fai malie lou uso, lou tuafafine. Haleluia. Ia ina ia, ina ia i ai le agalelei o le Atua. O le areto ma le uaina e te malosi ai. O le upu lea a le Atua e tafe mai e te ai ai, e tafe mai ai foi le uaina. Haleluia, leaga e aoao ai oe i le uaina o le Agaga Paia, te malosi ai. Haleluia. E le gata ina e vaai le uaina na sau sau le toto ae vaai atu ua liu vai o le ata o le toto o le faaolataga. Haleluia. Fai mai le Tusi Paia, a le mali, a leai se faamaligiina o le toto, e leai se faamagaloina o agasala. Na uma na sau le toto ae vaai atu ua sau le vai o le tala lea a Ioane o le ata. Haleluia, ua magalo. O le ata o le faaolataga. Faamagalo agasala i le toto o Iesu, ae a? Ua momoli talia le faaolataga a Iesu Keriso ma le loto maualalo. O le areto ma le uaina i lenei, ta, i lenei ituaso, aso paia o le Alii, tatou tapena atu ai mo le faamanatuga. A oo la ina e maona i le areto lea, i lau faalogologo i le Tusi Paia, e ke gaga valaau ae tu atu i luga e alu i o aumai lau areto, talanoa i le Alii e te lagona e iu i maligi ou loimata pe a e mafaufau i le Alii, haleluia, i le upu a le Atua sa e faalogo. O le areto na e silisili atu le areto na. Na iloa le mea faatusa lea tatou te faia, leaga o le fasi falaoa ma le fasi. Ae a oo ina e maona, na e vaai lea i le lololo o le fasi falaoa lea ma le fasi, ma le fasi masi, po o le a le ituaiga areto lea e pai atu ia oe, na iloa lea i le lololo o sua malie. O le areto lea tatou te talia i lea taimi ma lea taimi ma lea ituaso ma lea itu. Vaai la le moe a le tagata a. E ala atu le agelu, o ka vai lau moe. O le le moe a le tamaloa a. Le moe a li a le faifeau a li. Ia e latu loa faasino loa i ai le vai la i tafatafa le areto ma le uaina. Ua kei le ka. E, e, e. Lia, Elia, Tuli. Kua, kua moe gase a tagata. Vaivai fefe. Fefe le oti. Poto e tālā i le upu a le Atua, ae fefe le oti. Ia e tuu ia ia le oti, a o le fefe la le fafine a. Te iloa le mea lena tatou te fai mea sese ai ona ua tatou fefe i fafine. Tele ekalesia ua taitai e fafine a. Tele ekalesia e alofa foi a le ua sao i ai tala, tala fafine a. Mea na na ala ai na tofi le ekalesia i Efeso, fa mai lea o Paulo ia Timoteo, Timoteo, a o ta i ai Maketonia le no ai oi atu ia te oe, ai oi, ai oi atu ia te oe, te nofo i Maketonia. Mai oi kala fafine valevale makua, ua foi o fafine ia e leai se faifeau tamaloa i Efeso. Na o faifeau fafine. Faifeau fafine. Ae le i fefe ai le aposetolo pito i sili ona laitiiti aisea ai le areto e faamalosi ai le upu a le Atua. Tatalo lona aiga mo ia. Inu i le uaina o le Agaga Paia e faalogo i le musumusu puialii a le Agaga Paia mo le galuega a le Atua. E le i fefe. Mea le no ai oi atu ai ia te oe e te nofo i Maketonia. A o ita i Maketonia e te nofo i Efeso. Vaavaai le galuega a le Atua, aua te faalogologo a ia tausolomusa oe. Haleluia! I mea lelei ma le faauuga a le Atua. Haleluia! Praise God! Fai oe ma faaoao, aua ne i inoino se isi i lou taulealea. Fai oe ma faaoao a le Atua i le upu, faatuatua, le loko, amio atu, aka oka le aulelei. Ioe, nā mea uma ma toe faamanatu i ai. Haleluia! Manatua le faaee atu o lima o toeaiina i luga ia te oe. Le areto ma le uaina. Ofa i luga oe. Oi au. Ai, ai mainu. Na e mafua atu ai le tatou polokalame i le ata lea o le areto ma le uaina ai mainu. O le ai mainu la o le areto ma le uaina e faamalosi ai lou agaga i lea taimi. Te faalogo i fesili o fesili e te tali mai ia ae te iloa e i ai le feau na e taumolimoli atu e le Atua ia te oe mai nā fesili uma pe 20 mai e taumafai a Haleluia e fai fesili e 20 nā nei le afiafi. Oh, praise God. Haleluia, praise God. A o tātou ia, ia te faalogologo ai foi se isi foi faalogologo. Haleluia. I le upu a le Atua, viia le Alii. Agalelei le Atua ia te oe lenei Sapati. Faamanuia le Atua ia te oe. Le tatou polokalame ai mai a i le tatou polokalame praise God. Haleluia. O le areto le ola. E uiga tutusa ma le, ma le polokalame lea ai ma inu e masani na avatu i, i aso, i aso lua ma aso lulu ma afiafi aso Faraile. Aleluia. Ina, ina ia faamalosi ai oe. Faamalosi ai lou tagata tau. Faamalosi ai lou tagata tauivi. Faamalosi ai lou tagata taumafai. Faamalosi ai lou tagata finau. Ina ia e ola mautinoa ma e ola fiafia. Aleluia. E le o mea e vaaia, a o mea e le vaaia le Malo o le Atua. Praise God. Ia ua tu i luga le tamaloiga ua uma ona ai. Ua ai tamaloa o Elia. Tiga faitasa i no! Ma! Fia vaai loa Elia e faavave lana faigamalaga. Oka le malaga umi 40 aso. Na alu ai Elia i Sinai. Viia le Atua. Praise God. Fia vaavaai i le mamalu o le Atua, ai na te manatua. Haleluia, le mea na sola i ai le tamaloa Mose, na alu i ai Mose. Haleluia, na vaai ina toe faatonu e le Atua ina ua toe alu atu le malaga. Fa mai le Atua Mose sau i luga i. Le mea lea na e vaai ai le laau talatala, ia toe loo mai. Ua iloa e Elia le faamatalaga o Mose, haleluia, na vaai le mamalu o le Atua, haleluia, i Sinai. Lea foi ua toe foi atu Mose, la ua faatonu e le Atua e agai atu na o ia, haleluia, se i la talanoa ma le Atua. Fia talanoa Elia i le Atua, a ea, e ke le o fia talanoa i le Atua. Lea. Afioga a le Atua ma le tuumumusu mai o le Agaga Paia i lea taimi ma lea ituaso. Viia le Alii. Praise God. Areto ma le uaina. Malosi Elia. O malosi Elia. Savali le tamaloa. 40 aso. 40 ao, 40 po, savali. Lou aiga, malosi le tamaloa. Aea, ai le areto ua toe ai le areto ma inu i le uaina, o le ata o le upu a le Atua ma le Agaga Paia talatala i lou finagalo ma lou loto. Manuia o le Atua, haleluia, ina ia tā maua i lea aso ma le aso o le taua. E mamao le ala, ai ma inu, e mamao le ala. O le upu lea a le agelu, ai ma inu, e mamao le ala o lau faigamalaga. Viia le Atua. Praise God. Te iloa oe i ai lou Atua, i ai le tatou Atua i so o se taimi, tatou te gaioi ai, tatou te faatinoa ai. Haleluia, mea uma aisea? Ua ia foaina mai ia te i tatou le areto, fa mai Iesu, na ai e outou tamā le manai. Ua oti i latou. O au nei o le manai lilo, o le areto na alu ifo mai le lagi. Ai ia, mai inu. Talia! Haleluia! Talia! Talia i lou loto ma faainu oe i le areto, ai le areto ma inu. Haleluia! I le toto e ala i le Agaga Paia o le Atua. Praise God. O Iesu Keriso. Ina ia malosi ai lau faigamalaga. O Iesu lava o ia o le areto o le ola. O Iesu lava, o ia o le areto, o le tausamaaga, o ia o le Paseka na tapena e le Atua mo oe, mo a'u ma so o se tasi e faatuatua. O a tiga, o a faigata le faigamalaga, le talaiga, le mission na faia e Keriso, ae a? Na malosi pea, na malosi pea, na malosi pea. Pipi le mau o le polokalame mo oe lou uso ma lou tuafafine, lou tamā, lou tinā, lau oo i le suafa o Iesu Keriso. Haleluia. O le areto ma le uaina lenei mo oe, mo a'u ma i tatou uma. Ina ia tatou malolosi o le upu a le Atua, o le areto. Haleluia. So o se taimi e te faitau ai, fai mai Iesu e leai sa'u meaai, a o le finagalo o le Atua, ia ou faia le finagalo o le Atua. Tā malolosi ai, taupeau ai ma tapoupou ai lou soifua faaleagaga, a o tā i ai le amataga po o le aso sa amata o le masina lona lua o lenei tausaga. Tā faafetai i le Atua i lana tausiga, tā faafetai i le Atua i lona pa'i mai, tā faafetai i le Atua i lona faamalosi mai. I ai lenei taeao tapena atu, haleluia, mo lau viiga, e te pese fiafia. Aisea? Faamalosia oe i lenei taeao i le areto ma le uaina. Haleluia! O le a sau meaai sa fai? Areto, tama faafetai mo le mo le tī i lenei taeao, faafetai mo le fasi falaoa, ia faafetai foi mo le pani, faafetai mo le iputi, o lou tino ma lou toto ou te talia. Faafetai, fai mai tou te faia lenei mea i aso uma, tou te aai ma feinu ai. E le gata i tatou ai ma feinu i le tino, ae tatou te manatua i le aso sa faapenei, haleluia, le tapenaga o lou tagata, auā le folauga mo le masina atoa. Faamanuia le Atua Samoa ia te oe. Manava atu le Atua i se manavaaga fou. Pai atu i se pai fou i lenei taeao. Toe, haleluia, ua tatou i ai, a o tapena atu, haleluia, mo faiga taulaga i lea Ekalesia ma lea Ekalesia, totonu o le aoao o Samoa ma so o se tafa o fai tatou alalaga faatasi e faamanu, haleluia, lo tatou Tama, ia i ai le manuia ia te oe, ona o Iesu. Tama, faafetai tele a lenei ituaso. Matou faafetai lenei taeao a o tapena atu Samoa e ulufale i tapuaiga auā le lagaina o ou viiga. Haleluia, faataumafa oe i le uaina. Haleluia, e ala i lou viiga matou valaau ina ia fou le uaina matou te pepese ai. Haleluia. Praise God, matou te alalaga i le pese fou. Haleluia, e faamanu lou suafa. Haleluia, e avatu mo oe, e taumafa oe Tama i lou viiga. Faamanuina lou suafa e faavavau. Faamanuia le aoao Samoa o tapena i lenei aso, auā le Alii e au faamanuiaga. Haleluia, faalogologo i lau upu, le Alii e ia i ai lou manuia i lou atunuu. Talo le lenei ituaso, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.